Inniki. Tukkuli. Taavili. Sammali. Silja. Unua. Tukku. Tukku. Tina. Suuaq. Haluu meeqqat, Upalu Mikilu aallartippoq. Isiginnaarluarisi. Isiginnaagassagut ukuupput: Fakta aliikkusersuissaaq. Nina uumasumik sanassaaq. Upalu Mikilu. Nunamut aqqarami portulaartumut qaqeriarluni umiatsiap tungaanut ujaraq. Hinarit filmiaraq. Tunumi Kulusummiut saqqummersitaat takussavagut. Una uttortiortoqariaraanga Kulusummi alerneqartarpoq, taanna annatsas tumila piivaa. Isiginnaagassiaaraq. Siullermik Tunumiut takulaariartigit. Ataqqaalisittuuqaalisittuanga Kulusorneruliinera, uanattatsima alivatsuanga mertertinerusuttoq Kulusummi aluarpianinngaanniit saqqummersilaa takortuukkap piviusutut agernanni. Isiginnaartuarniaritsi. Uanga Olga Kulusuminngaanniit, Nuummi Katuami saqqummersilaa ilaat tagilitsuakka tattimaattula tamaaniippugut. Una akkuttilertalaavaa, siunissami Kulusummi siuleqalernissaa piumasimagaa. Una Karuula tilertarsimavaa siunissami Kulusummi pusseqalernissaa. Una Martina tilertarsimavaa, Kulusummi siunissami aamma itsersaartuaralernissaq piumasimavaa, teqeqquujuttissimavaa aamma. Una Karuula aamma tilertarsimavaa Kulusummi itseqalernissaa angiliiluni. Una Laurami alerarpoq, una taalanngiu. Taakkua Kulusummi nujalerisarpittaarnissaa piumasimavaa. Aamma taalanngiu qilinnermi ilinniarpittaarnissaanut piumasimavaa. Kulusummi inatsiuarnerujunniikkunni piumavaa, kuukkuseqalernissaa. Tamatta Kulusummi maatsinniilarpugut. Una uttortiortoqariaraanga Kulusummi alerneqartarpoq, taanna annatsas tumila piivaa. Kulusuk 1956-imi imannak isikkoqarpoq. Tassaapput Kulusummiut meeqqat saqqummersitaat takorluukkat piviusullu aallaavigalugit. Tikeraagut alutornat, massakkut Fakta aliikkusersuissaaq. Kuupporta. Kinammiukakkannu aasinaasuakakkannu. Ersigilaarpigaanga. Hey. Yes. Kilugooqattaarneq. Qaaliviarsiaqqaaq. Kinaqattaarnerua. Uanga pikkoreqqinngilara. Ilaatissinaq, Upaluk Mikilu. Miki, kingullermi aamma isumaqatigiippugut, tissinartunik oqaluttuarniarluta, eqqaamaviuk? Aap, eqqaamavara. Oqaluttuassaagaa. Qaa Miki. Ila ilaqutariit angalaarlutik tukutuuaqqamik initalik, laastitalik aamma aquttarfilik. Qeqertami tulaqqallutik inuttai initaani eqqissisimaartut. Taava niviarsiaraq qulaani illerusaarsimagami tipperluni. Laastip matua ammariarlugu. Tippimik matusimagamiuk matoqqatittuusaarlugu. Taava ania aggersimagami tippimut tummarami asu nakkarsimavoq. Ania qissaserami anaanaminukarpoq. Taava niviarsiaraq nunamut aqqarami portulaartumut qaqeriarluni umiatsiap tungaanut ujaraaqqanik milloorsimagami. Kinguninngua ania qiajunnaarsimalluni initaanniit anillattorlu aamma tassa niaquatigut eqqortoorsimagamiuk. Aamma tassa qissaseqqeriarluni anaanaminut tarreqqiinnarsimavoq. Upaluk, oqaluttuara tissinarpa? Haja, uanga tissigerpianngilara. Nalligineruara. Uanga tissigeruttoriga. Niviarsiaqqat tissigisaa allaanerusaramik. Illimmi suna tissigaajuk, Upaluk? Uanga, aat, tissigineruara, tissigisara Hinnarik sinnattunilu. Ila oqaluttarnera aalasarneralu nuannaraakka, tissigalugulu. Takulaartigu? Qaa, takutigu. Meeqqat, bye. Hinnarilli aasiit tissinaq, ilumummi taanna tissinarunnaarnavianngilaq. Ninammi taava aana suliarniartoq, takulaariartigu. Alersiinnaagaluaratta uumassusineriasaarpugut. Ilaa? Aap. Taava atertaartariaqarpugut ilaa. Qaami. Qanortormiuna atserta? Illit Fiilimut, uanga Saalumut. Kaa torrapajuit. Hej Saalumut. Hej Fiilimut. Kammattaariippugut ilaa. Qaa, kammagiitta. Kammagiit apartarput, aparta. Mua. Sigguutit toqunartoqanngillat ilaa. Ja, ajulaanngillat. Okay, torrapajuk. Meeqqat arlaannik aamma ilissi sanasinnaavusi. Bye. Sanallaqqingaarami uangamita suliussinnaagaluarpaanga. Isiginnaagassiaraq takussavarput. Uanga Mikisuullunga, Aanaakuani takkunialerlunga, illoqarfimmigooq pisuttuarsimagama, aataagagooq Aanaak eqisimaarsimavaa, uanga Aanaak tasiorlugu aappaani, taava Aanaak aataagooq oqarsimagami, pitsapaarami pisiniarniarta. Neriartorniarta, mamarunaqaat, taava taakkuugalerlutagooq aqqutaani, uakussin ima, Aanaak tasiorlugu, tasiorusunngingaarakku iperarsimagakku kussinernikkarlunga. Taava nuileriallaramagooq akkaara aqqutaani pisuttoq takugamitigut, taava uangagooq aamma takugaminga uanga qernertuinnarsuaq kiinakku. Taava akkaaraga aallipallariarluni køkkenrullemi, taava ima køkkenrulle uunga tamaaniaquga imaattorlugu, allarterlugu, taava uanga qiarsuarlungagooq, taava qiarlungagooq imaassimavunga. Aamma inuit eqqarsaataanik atuaasinnaavunga. Inuit oqanngikkaluarlutilluunniit eqqarsaataat takusinnaaviuk? Ja. Taava qanoq eqqarsarpunga? Una inuk eqqumiigaarami. Ja, ilumoorputit, taama eqqarsarputit. Aamma illit qanoq eqqarsarnerlutit nalunngilara. Qanoq isillutit paasigakku taamaattunngorsimallutit? Sinnattuun kalerrisaagama. Ii. Sunaana tissigigissi? Illit tissinartutit. Tissinanngilanga illaatiginnasinga. Malersuleqatit qimaaniarta. Upaluk Mikilumi uanga naggataarpunga, taamaattumik inuulluaqqarusuppassi ajunnginnissassinnillu kissaallusi. Meeqqat nuanneqaasi, Upaluk Mikilu naanialissaaq, ullut 14-it qaangiuppata Upaluk Mikilu isiginnaaqqinniarisiuk, meeqqat bye. Meeqqat namminneq filmiliassinnik ilanngussigitsi, filmiliarsi 5 minutsit missaanni takissuseqassaaq, Pissanganartuliaasinnaavoq imaluunniit erinarsortut isiginnaartitsisut sunaasinnaavorluunniit. Ajunnginneri pingasut akissarsiassaqarput. Filmiliarsi uunga nassiussinnaavarsi dad@knr.gl. Paasisaqarnerorusukkuit knr.gl iserfigiuk.